Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ayan nga iti paaramid ko a report kada kayo, Kagawad Freda. Ay, saan pa'y analpas, Kapitan? Manungal daw day na. Narugyan may mutkit din, Kapitan. Ay kat ilipasyon, takasapulak day a report, Kagawad. Uwen, Kapitan. Kasano nga minamalpas day a report? No, day lang matagtugtugaw kan agkapkapiter aramiden yun iti barangay hall. Ala, saan mo't, Kapitan? Saan nakabulsag? Tapno saan ko makita ti aramiden nyo, Kagawad? Aramiden nyo kumati responsibilidad nyo. Nagsakit mo ti kasta pa nagsasauyon, Kapitan. Masaktan ka, tapod no. Idanon mo, karagiti padam akagawad timbagakin ka. Saan kayo ngagsadot-sadot? Saan tayo ngagsusweldo? Tapno lang umay agtugaw kan agkape diti barangay hall. Nalawag ka din. Marisabel, sa din ito papanam? Ay, adala ang mapan ko gatangan di Tirsena, Kagawad Frida. Tila kay kung samot ti pagsasaritaan nyo kadagiti gagayim mo, Mare. Ni Kapitan nga asawa matalaga, Mare. Ha? Apay? Anya man ang tinaramid da dya akarding, Mare. Idong tanak nga rod ija barangay hall, Mare. Ay nawaw. Apay kanumat? San milaang analpas tiin paaramid na a report. Nagungot adagos. Di na mo denggan ti palawag me. Ay naglukon da dya tao. Napabainanak nga rod, Mare. Diyak amaw no adda tinakangag iti nagsasakit nga imbalikas na kanya. Malabay am. Kasaritak to day dya akarding inton agawid ak, Mare. Saan aga po tayo ti Kapitan? Katkastan ti aramidan na. Anya jay pagsasaritaan dagiti kagawad kan kabarangayan tayo ija waiting shed itay karding lakay. Ay nawaw. Di mo idaikas kaso bakag. Pudno ka di tinangag ko nga istrikto ka launay lakay. Istrikto launay day ta a Kapitan kun kunadamat kan kalakay. Di dala ang kayat ni masuruan na gijay. Amangan mo't no masubram nga minti kina istriktom lakay. Anya nga rin ti kayat da? Baybayak idang oray awan araramiden da? Agtugtugaw dalang hindi barangay hall? Saan lang adagiti kagawad mo ti agrekreklamo lakay? Agraman daduma abo marangay. Talaga nga stricto ak bakit? Nga, para na iti pagsayaatan ti barangay tayo. Sana para iti bagi. Di ka kadi makauawat, Kagawad Freda? Saan asyak tinagtakaw iti bunga ti mulam a papaya kunak lang arudan? Ay nawaw. No saan asika? Asino nga raw da? Ay, jak ammo Anyat amok nga iti dayta a bunga ti papaya. Jak pulos pagintirisan dayta, Kagawad. Adda nga rod tinakakita ken kanida. Ilibak mo pa'y laeng. Kanayon mo nga ibaga nga adda nakakita kanya. Ngam di mo mat nga rod ibaga no asino, Kagawad. Saan amasapol ama amwam no asino tinangidanon kanyak? Basta adda. Ibagam no asino, tauray agsasango tayo di barangay hall, kunak lang arudan. Sa anak nga agbutang, tamok nga hustuak. Gintuturod ka? No kayat mo akot mapantay di barangay hall. Nag-duty kat ita ni Kapitan. Amok day ta nga style mo, Kagawad. But-but nga naklang, tapno ko na mga agmultaa.
Big-bigat nga binbinog kayo iti kaaroba tayo nida anak kaw. Anyat napasama kaya. No kasanumot ngamin, pabasulan da ka ng takaw iti bunga ti papaya na tatang. Anya, bunga ti papaya laeng ti makagapaw. Wen, ipilit na nga rod asyak tilang takaw. Isuan naturudak mata asumungbat. Sa pa'y kagawad lejay anak kaw. Ay, uray pa'y tatang. Sa anak nga agbuteng. Uray pa'y kagawad day ta Afrida. No pagmultaan da ka ngay. Itan niya kumaaga po nga tatang. Awam mo't basol ko kinkwana. Sa anak nga agtatakaw, period. No agreklamo ngay kan ni kapitan. Di agreklamo lang. Sumangwak tatang. Uray pa ije barangay hall kaming agsasarita. Naimbaglaangan, taadda ka, Marisabet. Oh, anya ti umay mo ibaga, kagawad ako, Mare. Kaya po, kastoy ngamin, Mare. Ibaga mo no anya dayta, Mare. Adda tinang takaw, iti bunga ti mulak a papaya, Mare. Ay nawaw, asino mat, Mare? Atapag, aday jay anida tinang takaw, Mare. Nakita kahit, no kasano na aming mingan ti bunga ti papaya. Idi na minsan ngagsagsagadak iti paraangan may, Mare. Ay kat ag-report kan iti barangay hall, Mare. Dayta nga rod ti parikot ko, Marisabet. Istrikto launay ni kapitan nga asawam. Amang ano, saan na nga aksyonan ti parikot ko. Sapay inungtanak idi Lunes. O sige, siya kung ti mangibaga kanila kay ko. Tapno madisiplina mo't lang dagita kabaranggayan tayo. Anya ti parikot ni kagawad Freda ako nam, sabes, bakit? Ada ka nun ang takaw iti bunga ti papaya na lakay. Asino ka no? Ninida ka no akaaruba na matlaang. Apaya sikat tinang ibagaan na. Di nakad ni indiritso kanya. Wen ata kabutang nakamot nga road. Nakaungungot ka naka-istrikto ka kano nga minlakay. Ti ibagaan lakit di. Di na kayat amakorektar ti dakes nga aramid da. No adda nagkamalyan da. Mabalin mo't akasaritam ida na saya at lakay. Inaramid ko na itabakit. Ngam saan nga epektibo. Naanusak nga minidi. So saan dak akabutan. Nunas kan nga balinak nga istrikto. Tapno madisiplina na kita kagawad. Aramida. Wen angam kaasi damat no kanayon mo ida nga ungungtan lakay. Sa anak nga agunget. No awan makagapo. Ada kami iti public service. Isa rumbang lang nga maawatan da. No anya ti kayat asawan ti makuna a public servant. Ay nawaw. No umay da dya kagawad Freda di ti balay. Ibagam, asyak ti pangibagaan na iti parikot na, tas syak ti kapitan. Pinaayaban na ka no, kapitan. Agtugaw ka, kagawad Freda. Ada ka diti paaramid mo, kapitan. Ibagam kanyak, no anya ti parikot mo. Ay, kapitan. Anya, ibagam mo. Kaya't ko si kaamis mo ti mangibaga kanyak. Ay, kastoy ngamin, kapitan. Adda tinang takaw iti bunga ti papaya iti paraangan may. Asino ti atapo man ang takaw. Ninilda ak arubak, kapitan. Anya nga rod, ti kayat mo mapasama kita. Agmulta day ta anida, kapitan. Anta ka di pamanagnag mo, anin nila tinang takaw iti dayta apapaya? Ay, kapitan. Agsapul ka iti witness mo. Pagsasaritaan tayo ti may papan iti dayta abanag dito barangay hall. Nasalaw ko manan ni kagawad Freda di tadalan itay tatang. Kuskusilapan nakit din. Bay, Anya nga tano, una akon tatang. ay nawaw. Saan ka maawatan, anak ka? Agdiretsyo akon akan ni kapitan, ang mga matulungan nak. Si kaman. No, anya ti amom ahusto nga aramidan. Isaw ti aramidan. Ang madanagan nak tatang. Anya ko matipagdanagam. Amangan ngamin no, maranaak ni kagawad Freda iji barangay hall. Okay lang.
tinapatag kat masulbar na ita aparikot siyaw. Tapno saan kayo ngagbinbinog kaon ko Naimbag amalam mo, kapitan. Pagtugaw ka nina, Agi ama na, kapitan. anya ti may tulong ko ken ka. Jack amo no, nadakamatan ni kagawad Freda ti parikot mi kada kayo, kapitan. Kaya't kulat tamot ati umay agpatulong kada kayo. Ay wen, sikat ti atapon na anang takaw iti bunga ti papaya na. Kamalay ti panpanunutan na, kapitan. Saan asyak tinangala iti bunga ti papaya na? No kasta, asino nga ron? Ay, dayta ti Jack amo, kapitan. No da ko man nakakita iti napasamak. Nalaklak ako mamasulbar ti parikot yo. Ngamin, ti kayat ni kagawad katagmulta ka. Ay, nawaw. Talaga arupat kwarta dayta kagawad. Angam di ka madanagan. Amun tayo noon niya ti husto ang napasamak. Sakbay nga desisyon tayo. Kumusta ay nida anak ko? Anya ti kunan ni kapitan? Nasaysayaat ka no adda ti nakakita iti husto ang napasamak, tatang. Tamno, adda kumamot witness ko Kasano ngayon dayta? Jack amo nga rod, tatang. No awan ti witness, di agmulta ka anak ko. Apay kumangay ngagmultaak at awan mo't basol ko, tatang. Bareng adla nga rod nakakita iti napasamak. Tapno malpasan dayta nga isyu yaw. Uwan nga rod, tatang. Awan ti peace of mind no kastoy laang. Kumusta nga iti issue da Mari Freda kanida karding lakay? San kami pa yan nagsasarita bakit? Ay nawaw, kaanon tungay? San mo tamabalin nga agdarasudos tayo? Kat na yung saan tayo nga amo no anya ti husto ang napasamak. Kinapudno na imay ninida iti barangay holitay. Anya nga itimbaga na. Saan kanumot nga iso tinang takaw iti papaya? No saan nga iso? Asino ka ron? Dayta ti amuan tayo bakit? Nakakaasimad na mapababasol dagiti inosente. Naku na ngamin kanyak ni Mari Freda. Adda ka no nakakita iti inaramid dayjay anida. Uwan angam awan mo't isango na a witness na iti barangay hall. Agtugaw ka pa, inana koncheng. Ay, magyaman na aknida. Anya ti umay mo ibaga, nana? Ay, naramag ko nga main. Asi ka ti pagpabasulan ni kagawad Frida. Anang takaw iti bunga ti papaya na. Ay, uwan nga rod, nana. Amaw, no asino ti pudno ngagtatakaw nida. Ay, nawaw. Asino, nana? Ni Ramon at taga-amyanan. Anya? Nakita mismo ti dua amatak tinarabid na. No kasta nga rod, mabalin ka di ada kayo ti agwitness, nana? Tulungan na, tapno saan da kapag multaan. Iswa talaga ti plano. Di ka madanagan. Tapatas mo't ni kapitan. Uray no, kung nadagiti kagawad, kanda duma akalugaran tayo, nga istriktaw, kung nakaungungay, patas mo piman. Awan ti papaboran na. Nagsasarita kamin kadanida. Imay matlaang ni nanakunching itay, kagawan Freda. Ah? Sika, apay adi ka imay. Kwa, kapitan, ada nga min tinapatag nga inlakad may. Nabasam ka ni, ti-text ko ken ka. Owen, kapitan. Ita, mamatikan asaan aninida akarubam tinang takaw iti papayam? Ay, Owen, kapitan. Kitaan nyo ata na di kayag dardarasudos. Naringat ti mailawan ko nakngaron. No adda parikot. Pagsarita na nasaya, sana daytag binbinog kayo dita paraangan nyo. Tas sana masulbar ti parikot, no kasta. Wen ka de, kapitan.
Laglagi pam akagawad ka, Freda. Sana nasaya ti kasta. No kunayo nga istrikto ken naungetak. Talaga prang kaaklaan. Para matlaang iti barangay tayo dayta. Ngayon, maawatan kayo, Kapitan. Urayam to nga umay dayta aramon diti barangay hall. Tanda tayo, tagsasarita. Sarde nga mon, ninida. Favoritism dayta, Kapitan. Anya ti ko na, Mari Freda? Nilakay mo Marisabeth. Favoritism talaga. At dati paboran na. Ay nawaw. Anyat napasamak ay, Mare. Ay, saanan nga agmulta ni Nida, Mare? Apay ka no? Una, tasaan ka no nga raw nga isutin ng takaw, Mare. Anya? Ay, hindi ka mo, iti dayta nga asawa, Mare. Talaga nga adda paboran na. Nasakit tinakam ni Kagawad Freda ken kalakay. Ay nawaw. Anya ko matipagsakit ang tinakam na dya tao. Ada kanumat pagpaburam lakay. Napagsasaritaan min daytay di barangay hall. Apay akastapay lang ti pagbagana. Saan tupay nga imay, idi addadanida kan nanakonsing. Isumati ko na kanyak lakay. Idi inungtak idatabasol da, ibagada nga istrikto ak. Ita tasaan ko apinatgan ti kayat na apagmultaan mininida, ibagana manan nga adda pagpaburak. Day tati paglaingan na kita at tao. Agpudno ka man kanya, Kagawad Freda. Nasakit ka ni tinagam mo kanya? Isan mo, Kapitan. Ibagam ti pudno. Diyak magustuhan ti kasta nga ugalin nyo. Ay, Kapitan. Siya pegayam ti dagas iti imatang yaw. Tunggal makorektar kayo ti dagas nga aramid yaw, nasakit tinagam nyo kanya. Ala, saan mo takasta, Kapitan? Nuko na yung istrikto ken naungetak. Okay lang kanyak. Ngam laglagi pa nyo. Para da ita iti pagimbagan tintero a barangay tayo. Ay, pasensya kayo. Iti dakas na isausawang ko, Kapitan. Bigdot ko talaga dayjay. No kaguranak, pasensya kan. Ngam talaga prangka ak atao. Ngam, awan pampaburak. No sikat tinagkamali, makangeg ka talaga kanya. Saan adakas ti agbalin nga istrikto nga opisyal no para met iti pagsayaatan ti umili. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.